courges et de l'espoir, le menacèrent d'une épidémie de perlimpinpin, le charmèrent avec des faux rires et du gros lard. Et le banquier, soudain bien courageux, s'enfonçant solitaire dans l'envelopsis cérébrée, si clair qu'il en devient parfois bleuté, une jacasserie animalière applaudit son zèle à débusquer le snack. Mais tandis qu'il le traquait avec des courges et de l'espoir, une fleur au visage souriant se pencha lentement pour l'embrasser. Le banquier, tout en siréné, l'accueillit et dans sa boutonnière l'introduisit. L'homme d'argent était toute chose, si tant est que cette expression ait un sens. En l'occurrence, il aurait peut-être fallu dire toute chose. La fleur se métamorphosait de rose à vert de gris, de vénule rouge zébrée. Des exsudats acides collaient ses pétales ailés contre la peau du pauvre banquier, qui fumait maintenant comme une taupe égarée, tièdement inondée de pisse de vache dans la froideur d'un pré d'été, car prédateur, elle était. Le banquier titubait tel un zombie dégoulinant de crème solaire à qui les vacances à la plage n'auraient pas spécialement réussi. Mais plus étrange encore, il avait maintenant deux têtes, celle qu'il portait à l'ordinaire et une autre grotesque. Yeux de tortue, bouche de baudroie, dents de lapin et les combles de l'horreur des rouflaquettes de notaires victoriens, qui, à l'extrémité d'un long cou annelé, ondulait. Ses mains étaient un savant mélange de serre d'oiseau et de pattes de crabe. Ses pieds ceux d'un dinosaure chaussé de pantoufles de hobbit. Son corps rondouillard portait encore la trace de vêtements fondus dans la chair verte et brune. 3 boutons de nacre flottant sur sa squameuse bedaine. Le banquier hurla de désespoir et offrit au monstre un chèque en blanc au nom de Jess Rock, Bergevok, Berlieu, Jabberwasher, Jabberwock, Wookie pour les intimes, mais on ne t'achète pas pour un simple Jésus. Sur la tête du banquier, les dents de lapin cisaillèrent son cou qui craqua comme une énorme carotte. Il se tourna alors vers les autres chasseurs en vociférant. Ils me traquèrent avec soin, me poursuivirent avec des courges et de l'espoir, me menacèrent d'une épidémie de perlimpinpin, me charmèrent avec des fous rires et du gros lard. Et il s'élança, griffes et gros, bafouillant de gros mots.
Le tapir, bien que trapu d'avoir trop pris de topinambour pané par son pote Kinambour, qui tapinambour avec une tripotée de top tapés et de tapettes en tapinois, s'interposa. Vous vous méprenez pour un snark, cher Wookie. Ce chapitre est clos. Le monstre, effaré, essaya de freiner, mais emporté par son élan, ne put s'arrêter et par manque de mots, fut tout simplement rayé.